Ey, yo quiero la mano arriba. Todo el mundo la mano arriba, como es, yeah, yeah. ¿Cómo fue? Mano arriba, pues Rapcoles, ¿cómo es? Yeah, yeah, ¿cómo? Ey, perdido yendo donde nieve. Y eso que era en la cuadra de mi casa. Ey, conmigo ya no sé qué hacer, pero sé que esas son cosas que pasan. ¿Qué pasa? Con su aspecto primitivo, yo solo trato de que el hip hop permanezca vivo. De decir lo que pienso no me cohibo. Ustedes hablan mucho, yo vivo lo que escribo. Sé que ninguno es fiable, me declaro culpable. Rimar es mi costumbre, hasta que como hey, ninguno es fiable, yo me declaro culpable. Rimar es mi